Hola amiguitos, hoy voy a contaros la mágica aventura del gato con botas y el hijo del molinero. Érase una vez un molinero que antes de morir llamó a sus 3 hijos para repartir entre ellos los pocos bienes de los que disponía. Al hijo mayor le tocó el molino, al hijo mediano le tocó el asno y al hijo pequeño le tocó el gato. Una vez pasado el entierro, Karan, que es como se llamaba el hijo pequeño del molinero, hubo de enfrentar su situación. Sus 2 hermanos mayores se asociaron. El hermano mayor molería el trigo y el hermano del medio lo repartiría con su asno. ¿Pero qué podía hacer Karan con un gato por herencia? Ni siquiera tenía una relación con él, pues en verdad nunca le había prestado mucha atención. Andaba Karan tan entretenido en estos pensamientos sentado en el césped cerca del río que no se dio cuenta que el gato de su padre llevaba un buen rato a su lado sin quitarle el ojo de encima. De pronto, el gato pegó un salto, se sentó en las rodillas de Karan, que se llevó un buen susto. Entonces el gato le dijo al muchacho: «Vaya, vaya, Karan, puedo ver que estás muy descontento con la herencia que te ha dejado tu padre». El chico pegó un brinco. No podía ser que el gato de su padre le estuviera hablando. «¿Pero esto qué es?», dijo asustado Karan. «Déjate de tonterías, jovencito. De la misma manera que tú puedes hablar, también puedo hablar yo. Miau, miau», dijo el gato acariciando sus largos bigotes. «Mi nombre es Bonifacio y estoy a tu servicio», dijo el menino haciendo una elegante reverencia. Karan, sin salir de su asombro, dijo: «Pues nunca vi un gato que hablara y en todos estos años jamás te vi hacerlo». «Eso es porque nunca te interesé ni quisiste que fuéramos amigos. En cambio, tu padre fue un gentilhombre y tuvimos una maravillosa amistad que perdurará por toda la eternidad». «Bueno, pero ese es otro tema. Ahora lo importante es que veamos qué vamos a hacer contigo». Bonifacio hizo un gesto mágico con su pata y de pronto apareció ante Karan vestido con un elegante traje, botas y sombrero azules con pluma blanca. Además llevaba una capa roja y una reluciente espada envainada en su cinto. Karan no podía articular palabra. «Vamos, Karan, que no hay para tanto», dijo sonriendo astutamente Bonifacio. «Voy a partir por unos días, ya que tengo que solucionar unos asuntos y luego vendré a buscarte. Mientras tanto, aprende a controlar tu mente, deja de quejarte por tu suerte y empieza a procesar que un gran destino te aguarda. Ve a palacio, preséntate ante la princesa Estrella Celeste y mi amada la gatita Dulcesol, y pide un puesto como jardinero y peón de mantenimiento. Te lo darán». Y dicho esto, hizo un gesto mágico con su pata y desapareció. Y allí quedó Karan estupefacto. Después de pensarlo mucho, Karan se despidió de sus hermanos y fue al palacio tal y como le dijo su gato Bonifacio.
se entrevistó con la princesa Estrella Celeste y su amiga y consejera, la gatita Dulcesol, prometida de su gato Bonifacio. Les pidió un puesto como jardinero y peón de mantenimiento y en efecto se lo dieron. Y así fue como Karan comenzó a trabajar en palacio. Por su parte, el gato Bonifacio viajó a la isla del reino que había caído en desgracia. Allí el castillo de la reina de las hadas había quedado atrapado por un hechizo maligno que lo había sumido en la más profunda oscuridad. La novia del gato Bonifacio, la menina Dulcesol, le había contado a su caballero la noticia del maleficio y de la gran preocupación de los reyes que le habían explicado a su hija que no sabían qué hacer para salvar al castillo y a las hadas que ahora estaban acogidas por el señor del bosque, el unicornio, en sus dominios. El gato Bonifacio recorrió la isla entera haciendo amigos por todas partes. Se ganó el corazón de los pajaritos con sus historias divertidas. Compartió deliciosos baños con los lobos marinos y se divirtió de lo lindo saltando de rama en rama con los alegres monos. También Bonifacio se dedicó a arrancar las malas hierbas que habían crecido en los alrededores del palacio, lo que hacía muy difícil su acceso, y en su lugar había plantado muchas flores y plantas aromáticas. De esta manera se ganó la confianza y amistad de las hadas, que ya no vivían en el palacio, sino en el bosque que lo rodeaba. Además, se hizo amigo de los gnomos y su rey, ayudándoles a extraer el oro de sus minas y compartiendo con ellos su amor por la naturaleza. Un día, durante una lluvia de estrellas, mientras Bonifacio estaba en el bosque y cantaba una hermosa melodía tocando un arpa, se encontró cara a cara con un majestuoso unicornio de hermosa melena y cuerno resplandeciente. El unicornio era el señor del bosque y era reservado y solitario, pero quedó fascinado por la música y el canto inefable del gato Bonifacio. Es así como comenzaron a conversar y en poco tiempo se convirtieron en amigos inseparables. El unicornio le contó al gato Bonifacio que el hechizo que pesaba sobre el castillo de la reina de las hadas fue obra de un malvado duende llamado Gorgorín, quien estaba celoso de la belleza y la bondad de la reina. Con su envidia en el corazón, Gorgorín lanzó un hechizo de oscuridad sobre el castillo, haciendo que la luz desapareciera y sumiendo todo en sombras. La reina de las hadas y sus súbditos se vieron sorprendidos por esta maldición inesperada. La oscuridad se extendió por los pasillos, las salas y los jardines del castillo, impidiendo que la luz del sol o la magia de las hadas penetrara en su interior. Pero la reina de las hadas no perdió la esperanza. Con la ayuda de sus fieles hadas y gnomos y de los valientes animales de la isla, decidió pedir ayuda al señor del bosque y a los reyes y se comprometió a hacer
todo lo posible para romper el hechizo de oscuridad que había caído sobre su amado castillo. Entretanto que el gato Bonifacio trabajaba por ayudar a los habitantes de la isla a liberarla del maleficio del malvado duende, Karan había hecho amistad con la princesa Estrella Celeste y su adorada gatita Dulce Sol, y sabía por ellas de que su gato Bonifacio se encontraba en la isla para conseguir el remedio del maleficio. Pasaban los días y Estrella Celeste y Karan habían pasado de la amistad al amor. Pero ¿cómo podía el hijo del molinero, convertido en jardinero y peón de mantenimiento, ser el esposo de la princesa? La sabia gatita Dulce Sol les aconsejó que cada uno se afanara en el cumplimiento de sus deberes y que tuvieran fe, paciencia y cultivaran con respeto y cariño su relación hasta que regresara su caballero en Minino, Bonifacio, de su misión. Regresemos ahora a la isla de las hadas para continuar con la historia. El gato Bonifacio decidió ir a espiar al malvado duende Gorgorín y le encontró en un desolado rincón de la isla llorando amargamente. Una vez hubo secado sus lágrimas, cantó una triste canción que contaba cómo un día había sido un niño, pero que sus padres le abandonaron por su fealdad, y cómo había sufrido desde entonces sintiéndose solo y rechazado por todo el mundo. En su corazón fue creciendo el odio y el rencor, hasta que se transformó en el malvado duende que todos conocían. Es por eso que él mismo se desterró a la isla de las hadas, y al ver su felicidad, con el corazón negro de envidia, lanzó el maleficio sobre su castillo. El gato Bonifacio, conmovido por la historia, fue a contar al unicornio, a la reina de las hadas y al rey de los gnomos lo que había visto y escuchado. Después de escuchar el relato con mucha atención, la reina de las hadas escribió una carta al desgraciado duende Gorgorín, citándolo en el bosque en la próxima luna llena. Luego entregó la carta al gato Bonifacio, quien a su vez se la entregó en mano al duende, quien en un principio no supo qué decir. Pero el gato Bonifacio le pidió por favor que asistiera a la reunión, ya que no tenía nada que perder. Llegó el día y la hora señalados, y bajo la luz de la luna llena se reunieron en el bosque el gato Bonifacio con el unicornio, la reina de las hadas, el rey de los gnomos y todos los animales y criaturas mágicas de la isla. Las hadas estuvieron muy ocupadas. Prepararon velas mágicas de miel y las prendieron por todo el bosque. También prepararon un caldero de plata que contenía el agua sagrada del manantial de la isla. Además, prepararon agua de aloe vera, cocinaron un rico pastel con cabello de ángel y entonaron dulces cantos. Los gnomos colocaron el caldero sobre una mesa de madera de roble. Finalmente apareció el duende Gorgorín, a quien se le dio un puesto al lado del unicornio y la reina de las hadas y el rey de los gnomos. Entonces
se hizo un profundo silencio y la reina de las hadas invocó el poder del amor incondicional en un acto de gran valentía y pureza. En ese momento abrió su corazón y permitió que la energía del amor fluyera a través de él. Una luz brillante emanó desde su interior, que envolvió a todos los presentes y al castillo, disolviendo toda sombra de envidia y creando un escudo protector que anuló el maleficio y toda mala intención. Después invocó a la llama de la compasión, que es una herramienta poderosa en la lucha contra el maleficio de la envidia. Al invocar esta energía, todos recordaron que todos los seres estamos necesitados de amor, aceptación y reconocimiento. La reina de las hadas y todos los presentes sintieron empatía por el duende Gorgorín, comprendiendo que su dolor le llevó a actuar de manera negativa. Al hacer la invocación, no solo se liberó la carga de la envidia, sino que nació un perdón sincero que transformó la energía negativa en una oportunidad de sanación, beneficiando a todos y ayudando a sanar al duende Gorgorín. Finalmente, el perdón fue el último paso en esta invocación mágica. La reina de las hadas liberó el rencor y la ira, y todos los presentes experimentaron una paz profunda. Con cada palabra de perdón, con cada pensamiento de amor y compasión, creó un nuevo camino hacia la felicidad y la armonía. Este acto de perdón no solo destruyó definitivamente el maleficio, sino que empoderó a todos los presentes para que pudieran vivir una vida llena de amor incondicional, donde la envidia no tuviera cabida. Al finalizar el ritual, todos quedaron maravillados al comprobar que el amor, la compasión y el perdón habían sanado y transformado al duende Gorgorín, quien ahora de nuevo era un muchacho, pero ahora con un corazón alegre y lleno de amor para dar y recibir. El unicornio bautizó con el agua sagrada del bosque al que fuera Gorgorín, que pasó a llamarse Ciro, cuyo nombre significa amor. Entonces empezó la música y la fiesta, y todos bailaron, rieron, bebieron el agua de aloe vera y comieron el rico pastel. La celebración duró hasta la madrugada, y después todos buscaron un lugar cómodo donde dormir y descansar hasta el día siguiente. Por la mañana temprano las hadas fueron a preparar todo en el castillo, donde se celebró un banquete inolvidable, y las fiestas se prolongaron por 3 días. Al cuarto día, el gato Bonifacio y Ciro se prepararon para partir al castillo del rey. Fue una despedida muy emocionante, ya que todas las criaturas del reino se congregaron para decir adiós a sus amigos. Además, el unicornio, la reina de las hadas y el rey de los gnomos le concedieron al gato Bonifacio una capa bordada de oro por sus valiosos servicios y le dieron una carta con mensajes tranquilizadores para los reyes y la princesa. Por último, a Ciro lo abrazaron amorosamente y le dieron muchas buenas recomendaciones.
Llegado el momento, el gato Bonifacio hizo un gesto mágico con su pata y Ciro y él se plantaron en el palacio del rey en un santiamén. El gato Bonifacio y Ciro se encaminaron a los aposentos del rey para entregarle la carta del unicornio y la reina de las hadas. Por el camino quedaron admirados al contemplar el palacio reluciente y lo preciosos y cuidados que estaban los jardines de palacio, que antes lucían un tanto descuidados. Era una delicia pasear por ellos y disfrutar del sonido de sus fuentes y cascadas. A la entrada de los aposentos del rey, el gato Bonifacio y Ciro se encontraron con Caran, dirigiendo el trabajo de los jardineros reales. El gato Bonifacio, muy satisfecho, le dijo a Caran: «Ya veo que durante mi ausencia has hecho cuanto te dije y trabajado duro. El palacio y los jardines se ven magníficos». Caran, feliz, le explicó que el rey le había nombrado jefe de mantenimiento y jardinería real por sus méritos y capacidades. También le explicó Caran que la princesa Estrella Celeste y él estaban oficialmente prometidos y que los reyes les habían dado su bendición y estaban esperando que él regresara para que se celebraran las dos bodas a la vez, la suya con Estrella Celeste y la del gato con botas con su prometida Dulcesol. El gato Bonifacio se entrevistó con el rey, la reina y la princesa y les entregó la carta de parte del unicornio, la reina de las hadas y el rey de los gnomos, con sus mejores deseos de paz, y les puso al día de todo lo sucedido. También les presentó a Ciro y pidió la mano de Dulcesol. El rey y la reina, en recompensa, mandaron organizar una celebración en la que el gato Bonifacio fue nombrado primer ministro del reino. Además, los reyes adoptaron a Ciro para que tuviera el amor y los cuidados de una familia. Pasadas unas semanas, una vez que estuvieron dispuestos todos los preparativos y hubieron llegado todos los invitados de honor, entre los que se encontraban el unicornio, señor del bosque, la reina de las hadas y el rey de los gnomos, se celebraron en los jardines de palacio, engalanados para la ocasión, las bodas de Caran con Estrella Celeste y el gato Bonifacio con la gatita Dulcesol. Hubo una gran fiesta después, con un gran banquete, deliciosos manjares y muchos regalos para los novios llegados de todo el reino, música, baile y espectaculares fuegos artificiales. También hubo tiempo para compartir la historia del maleficio con todos los habitantes del reino y recordar las valiosas lecciones aprendidas. Con radiación de luz y amor, este cuento se acabó. Queridas estrellitas, a veces el sufrimiento nos hace perder la fe y la esperanza. Entonces, sin quererlo, nacen en nosotros pensamientos y sentimientos como el odio y la envidia. Es importante que comprendamos que todo sucede por algo en nuestras vidas. Recordad siempre que el amor, la compasión y el perdón hacia nosotros mismos y los demás anulan toda negatividad
y nos ponen en paz y en sintonía con la emoción positiva del bien. Con cariño, la estrella azul.